Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana mati. Usahakan aja nabebankan. Iya, aja nabebankan. Bettuanna aja nanti masalah pakaian aku seri mundur. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana welengngi dasar. Makkeda engka tau, Pak, Bu, di pala pakaroma nasilikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan. Jaji purani manre daging unta, nangka daging unta tasilli ko isinna, pake isinna maggoro. Rewe lao bolana, dara'na tena lo mappasilessu. Namakaleleang nasedding iyaro, leppangi sappi di pala pakaromana tena silikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iya. Jadi pala pakaroma mi. Aga pa idi cappa lokana tena bawa. Tollo kaya la bawang. Engka termasuk mitte tello, mitte po pada-pada maneng. Iya. Lo pasae maccoba lasse, coba mana lettu cappana. Begitu. Makanya itu ketemu maccoba budina wa dia lang alewe tu. Mestinya tu ko makkeda wedding ke coba, makkeda wedding tapapala limatta. Kada tabe talena ucoba. Dena wedding idi malang aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro gaga napassala memang iyaro wedding icoba. Napassala, de napasigaru, sigaru nabalu. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru de nawedding dialang alena. Ipappala mi lima makkeda talena pe ucobai. Alena pajapurang. Makkomoro bateta maccoba. De. Nih. Nih, mapeddi ulu. Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkukua na mega lasa makalelea, kemudian banyak anak-anak kita nakal padahal makkedaki tu massempajang muka ji Ustaz. Nasaba termasuk iyaro anre we de na makanja. Loki mappengajian. Yalai tak dua kotak. Biasa tong kato? Biasa. Lo mappengajian dua kotak nale ciddi nasa, silakan ciddi nasa meka parewa ciddi. Ciddi mi halala, tapi engka ciddi haram. Ya ko nanre bija-bija itu mancaji masalah matteru. Lan tuqbalu sholata wa dua arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenni itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua, ciddi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro nappa nalai sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lo mappengajian, namo lo bottingnge. Iya. Makkunrai. Aja lalo, aja lalo. Anu haram tu. Nah, yakko 40 essona, 40 wenninna de gaga. Iya, iya, uwa pikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iyaro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya, ko engka tau melo lo umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 10 mi dua essona okko Makkah, siba Madinah, na 40 essona itolak paddoangenna silolo sempajang, maka kira-kira lettu rewe de diterima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pak mega tau Pak dena jampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi tepati kayak makanan magi ji anakku na betta maga, ka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya aja na je na anak idi na makkokkoe. Nah, depi gaga itu pole yang manessai memang pole yang harang, ikan jadi masalah. Aja na bicara makkero. Anu manessai memang. Itu iya na subahat e. Betul na anu tu maggare-gare. Iya. Na make ge yasengnge anu harang, ka itu harang dua prosesnya, Bu. Engka harang nasaba bendana, engka to harang karena prosesna. Ya ko harang bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, zatna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-balu takangi di punna. Tapi ibalu dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina nutta, makkeda, 500 sabbu meja tu balukangi. Makkeda, mako padatu na 50, kada, ih, de nadapi modalana, depa ko saro. Bisa name made tena saya talo ni pale taro ni. Padahal 50 bisa kuna saro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Nah, iya kan? Iya, tapi de to gaga kodi. Iya. Makkeda maki mabbalu ka halala, halala memang to mabbalu, tapi polena mancaji haram. Nasaba dari kebohongan. Makanya ko meki mabbarakka balu-balu ta balu nabi ki. Nah, iya nabi tadi nengka narogi mabbalu. Ya ko engka paccarama makkeda mabbalu rogi Nabitta, itu penceramah tidak baca sejarahnya Nabi menjual. Magi Nabitta nai dipinang oleh Khadijah, karena Nabi menjual barang-barangnya Khadijah itu selalu keuntungannya besar. Tidak pernah rugi. Pekko batena Nabitta mabbalu, iya Nabitta mabbalu, nappa modala'na, nappa nasuro te pasarui. Pada ibaratna makkeda, iya lo otti lo tekae, siaga modala'na. Makkeda, 10 sabbu tu walliangngi sisai, siaga meta langngi, siaga meta pasarongnga. Ko makkeda 12 sabbu, kada iya talani. Jadi mabbarakka, nasaba tauwe pasaroi, tania alena saro. Jaji modala'na ipau, melliki waju-waju ko Juppandang, 500 sabbu talliangngi. Ongkosona lokko mai misalna 100 sabbu, berarti modala'na 600 sabbu. Iya nengka tau makkutanang, siaga wajutta kada iya, 600 sabbu tu modala'na, ko meki male siaga meta pasarongnga. Makkuamiro. Oh iya, na tu apa dia nak barakka. Iya, engka mabbalu makkoro, Nabitta makkoro mabbalu. Iya. Seandainya kita mampu lakukan itu, halala na mabbarakka, nasaba magai, mario nyawana tauwe malengngi. Yo pui dikata dia miri taja, bai, wedding kami kalasiang, wedding kami anu, wedding kami seko. Kan begitu. Makanya napau makai kah? Napa ko pun nasalla pakala sika, tau kalasi na itu. Nakkeda pakala ka tau kalasi na itu. Itu kan begitu. Ini penting saya sampaikan. Seandainya orang menjual begitu dia mau pakai, de gaga. Mabbarakka poleanna. Iya. Pak itu yasengnge anu mabbarakka, de tona tania to eganna. Tetap monro. Iya. Jadi iya ko meki mite yasengnge gaga mabbarakka, engka naita mata. Dah? Engka naita mata. Nasaba engka memang to tu kaidah, ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda ini perkataan ulama sufi. Makkeda iya ko engka tau majjama, na iyaro jama-jamanna mestinya dibayar, kalau nilai pekerjaannya dibayar 1 juta, tapi dia mendapatkan dari pekerjaannya itu 5 juta, maka Allah akan bukakan jalur sehingga uangnya itu akan keluar. Tapi iya ko engka tau majjama, 300 mi kasi sebbu nalolongeng, padahal mestina ko ipagaji iyaro tau misalnya 1 juta, maka Allah akan tutup jalur rezekinya sehingga rezeki itu tinggal. Polengngi contoh supaya masija tapahang. Engka tau, Pak, 10 juta gajinna siuleng, tapi anakna malasa, kenna peddi ulu. Iyana tania pabbura 1 juta nanre, de namainga. Tapi engka to anak-anak, ciddi tau, mahonor mi tomatoanna. 300 mi sebbu gajinna siuleng, nakennai peddi ulu anakna, Bodrex mi lo nalliangi napaja malasa. Engka tau sogi, Pak, mapeddi ulu. Iya ko Panadol mi panre, namo nanre lima papat itu napaja. Iyana tania obat Singapura nanre, de napaja. Magai, Allah membukakan pintu supaya rezekinya itu keluar. Iya. Naisappareng laleng, naibukka, na de namegenna. Tapi engka tau, Pak, irita la makkeda mahonor-honor mi iya tauwe. Na 300 mi iyaro sebbu gajinna siuleng. Namegangi ro pangelli sabunna, na iya gajinna. Tapi dia bisa beli kendaraan, dia bisa beli ini, magai. Nasaba natutui Puang Allah Ta'ala dalle'na supaya ro jalur dalle'e supaya de nassu, tetap tinggal. Iyanaro yaseng anu mabbarakka. Itu maknanya. Biasa tu, Pak, Bu. Biasa tarasakan makkeda, engka tu tau makkeda, "Issa je magampang pole di, magampang to cappu, bisa kada aga welli na cappu." Kan biasa makkono, anu de nabarakka iya tu. Tapi de to gaga ko de gaga. Pasti tarasakan aja nana ya tatanai idi na ranna-ranna i perjalananta na macoani. Na mappammulai puraki botting lettu makkeda, nairisseng tu makkeda, aja na ustaz sialo ku makkeda maga-maga makkutana-makkutana nairisseng mo tu paham. Begitu. Na macoaki na iya. Begitu. Makanya dianukan saja. Dan itu bisa. Makanya tu mega tau nasala, wettunna bapakna kasi mappagguru-guru mopa koni, mega gaga welli, melli ka bakoro, melli ka anu, melli ka penne, melli ka iya. Magi nancaji camat, mancaji kepala dinas. Bisa kada gaga welli na cappu. Anu de nabarakka ya. Lai bukkareng metto pekko carana na de nonro. Iya. Jadi magampang Puang Allah Ta'ala, Pak, ko melo taroi dalle'ta na magampang. Natutu bawang pengeluarangnge weddingnge nonroi massu. De loki pasae, de to mabbalanca, Pak, me napaki manu nakasaba to, we, engka ti anu, engka anu tala he, de na to mangelli. Iya. Yo poko anu de nabarakka, nappai mamotoro lai cope memeng. Lettu, maka makoro. Iya. Kosle'ni lampue, mabbettuni tarapoe, maga mani teddeni motoro'na, mallagani anakna, malleppuni anakna, semua diongkosi, magai, ipassu maneng iyaro, sehingga tidak ada yang tinggal. Iya. Makanya sitongenna tu ko meki salama, tapakanjaki bawanni iyaro anu tama ko idi, insya Allah salama. Iyanatu ampai engka yaseng sekke, yaseng passidekka, pattola abala. Iya. Na lima mi kunci kehidupan, sempajang aja tasalaiwi. Namo maga reppata sempajang. Pak mega tu tu nasai de tu sempajang, massempajang patolo galungnge mareppa. Manu, maji nangka gaji musappa ko loko galungnge makkada massappa dalle, pekko ji yaseng sagilingang itu kapang. Manengka dalle musappa nappa mallupai malekkoe dalle. Mestina muallupai massappa dalle gara-gara engkau dekat kepada yang membagikan rezeki. Iya. Kata balik tu. Mangi de massempajang, mareppa mabbalu. Naga musappa ko mabbalu ko dalle. Masa musalai pabbere dalle gara-gara sappa dalle? Kan begitu. Allah kan yang mengatur rezeki, alena malekko dalle, alena to matorokakko. Masa musalai biaro nappa gara-gara dalle musappa. Makkeda iko ke Puang Allah Taala mabbicara makkeda, oh, pasigilingan na otakna iya. Naiya matorokangngi dalle na nappa de nalokko iya, nappa iyaro lao nurusu dalle. Kan begitu. Jadi tidak ada alasan itu makkeda dalle nasappa na de nassempajang. Kan begitu. Jadi aja mestinya makkedaki gara-gara sibukku makkasiwiang sehingga saya lupa mencari rezeki. Ya. Ko nadapi wettunna sempajang. Ya ko depe tu lelo masigi e jolo, ko mo bola ate apa kita jama. Iya. Assamu tu sempajang ko ki boleh jama. Iya. Iya mi ko tau macawe pole ko masigi lebih sikanja-kanja ko masigi sempajang. Iya, Pak, kenya makkeda engka tau de nalo masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, de namo suro itu makkeda lo bawangi api bolana mutunu. Karena itu sebenarnya keadaan api neraka. Iya. Apa aga engka to makna iyaro makkeda itunu bolana, makkeda Pak, iya tu teko itunu bolana lari no. Ko nanre api bolana, dia tu kan memonro lupa no. Itu artinya dalam ibadah itu mestinya engka. Nappa dikanja'na tu ko tolo mabbere jama, Bu. Nappa ki malala lo masigi makke pala memeng. Oke, Nabitta nigi-nigi tau majjenne okko bolana nappa lo masigi massempajang parellu, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali dan disiapkan istana di dalam surga. Itu ampai suroki majjenne nappa lo masigi. Aja to ko masigi majjenne. Okkoki bolata. Makanya Imam Malik itu namo rusak, ko rusak jenne, namo macawe masigi, lari to rewa pe malo bolana. Majjenne nappa rewa pe. Nasaba magai, weh, nappa la haji dan umrah jero. Atau pa bola ko suruga. Maga tassaddi ko engka tau poda makkeda ko majjenne ko ko bolamu, walekko di 130 juta. Wale topo bola ciddi. Ai, namo tama je na siwale ko pintuna masigi na rusak jenne na lari to rewa. Iya kan? Makkiro nasaba pahala kan? Makanya tau usahakan ya jenne ki ko bolata. Iya tu masigi jenne kan masigi hanya darurat. Iya mi ko tokko masigi na batal jenne nappa ki massu majjenne atau memperbaharui wudu. Engka mupa jenne tapi meloki majjenne pemeng. Nasaba matanre to appalanna iya tu. Jaddidul wudu. Iya. Jadi engka mopa jenne tapi to majjenne. Istilahna gurutta malusani jenne. Purani pake mabbelle ai, ya jenne ni pemeng. Apalagi ko purani manontong TikTok iya tu tuli goyang-goyang ni mas. Ai, de ga. Iya. Jadi itu penting untuk ibadah. Apalagi ko depi gaga bere jamaah kan, depi gaga ro posisi ku laleng masigi e. Saf pertama, sibawa enneng tau okko monrina imangnge. Kan itu. Yang paling utama kan imam. Imonrina imangnge enneng tau. Kemudian yang kedua sebelah kanan ashabul yamin. Kemudian ashabus shimal. Ita sakami iya tu maka dia tu saf pertama yang makanja. Dia pada-pada tu. Iya tu kui monrina imangnge makanja lada tu pitu tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imam. Tapi aja tu maciga ulah tatongo koro-koro ke bacata. Salah kamai imam nanti makadani ahem, agak ahem. Apa tuju ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Iya. Tapi de nawa diala hukum iyaro, yala mi padila. De nawa dimancaji hukum. Apa iya ko meki pancaji hukum, manrasaki. Maka saf pertama paling makanja, mama itu bangun nape masigi 100 meter lo banre. Dua na saf lo monri. Atau makkedaki yang sebelah kanan makanja, ibawa imangnge loko sunnah. Apa tu monri tau maneng kan ndak bisa. Makanya ndak bisa jadi hukum, hanya menjadi fadilah namanya. Keistimewaan. Jadi fadilah itu tidak bisa merubah hukum. De nawa dirubah. Iya ko monro ni ko toko na tu. Iya. Yang kata tu pahami. Ada juga yang memahami itu saf pertama bukan orang yang di situ, tapi orang yang pertama datang ke masjid. Jadi ternyata tattongo ko tu yolo barisi pamulangi, tapi tau masijai engka. Apa makkeda, makana tu cigau ko, makkeda sa pertama itu to pammulangi ko terkama pita nalupa tamu matteru-teru la yolo ko tatu, wah, maka tu lo putar penalolongan de comon riangka. Magani. Jadi engka makkeda yasengnge sa pertama adalah orang yang pertama datang walaupun dia di belakang tinggal. Golongan yang pertama datang. Tette siramo pinang kana melo massempajang loro. Wah, iya tiasa to mali lelladde itu. Iya. Tapi rata-rata tuh itu TK mega de nulle monro ko masigi metta. Nasaba ero na magampang matinro tau. Nasaba malaikat itu memang kan resonansinya di situ.